Tá bréagán álainn ar an mabhar dam san seo, agus tá mise géir iad bhga thart, agus tá tusa gáil chur síosaí ar na bréagán sin ghom. Nis na focail bheith sa tasáilhait ná, an bheicimiid, breanna, chlé. Chlé. Is cynnig chi ceann eile? Yes. Breanna bhá mógs ar iadó an seo. Cé acab atá chlé agus cé acab atá yes. Ítach tá deadzó ar chlé agus tá má mó yes. An bhá. Chéad ceann eile. An focail Tá má mógus deadzó an mabhairt nach bhfuil. Tá siad leacaí an mabhar dam. Go maith. Chéad ceann eile. Os cían, agus ceann amháin eile? Faoi. Má heasan deadzó ar chuigean bhá mó, tá deadzó os cían bhá mó, tá sé os cían, agus tá má mó faoi. Ítach. Cad eile tam? Innaciile. Ó tre sin éasca. Tá deadzó innaciile má mó an seo ar mabhairt nach bhfuil, tá siad innaciile na chéile. Tá frás amháin eile an seo. I bhfad ó. Má áiríonn me siad se nún. Inis tá siad i bhfad ó na chéile. Bhí siad innaciile na chéile, ach inis tá siad i bhfad ó na chéile. Nis, meachtas an ná na nachanaí sin ar fad úsáid agus muid duna chur síos ar na bréagán ar an mabhairt. Thach me deadzó an seo agus chuir má mónú na seo beidir. Cá bhfuil deadzó? Tá deadzó innace leis gófra an bhá, tá sé innace leis gófra. Ó bhfuil deadzó ar chlé nó ar yes gan chófra? Tá deadzó ar yes an bhá. Ó bhfuil deadzó innace le má mó faoi láthair? Níl, tá deadzó i bhfad ó bhá mó faoi láthair an bhá. Cá bhfuil an bochail beag anois? Tá an bochail beag ar an leaba go ddíireach, tá sé ar i leaba, agus leaba mhór aige nach bheith. Agus cifí bhá mó? Cá bhfuil má mó an seo? Maithú. Tá má mó innace leis an mhardrús, agus tá má mó innace leis an doirteal. Tá sí atrathú. Tá sí idir an mhardrús agus doirteal. An bhfuil má mó ar yes nó ar chlé an mhardrús? Tá má mó ar chlé an mhardrús nach bhfuil, agus bhfuil sé ar yes nó ar chlé an doirteal? Tá sí ar yes gon doirteal go ddíireach maithú. Ceann amháin eile? Aró me an bochail beag. Cá bhfuil an bochail beag anois? Tá sé si faoin mabhairt nach bhfuil, tá sé faoin mabhairt go ddíireach. Agus bhfuil sé innaciile deadzó? Níl sé innaciile deadzó. Tá sé i bhfad ó deadzó.